Hayibo. Liya. Liya nga. Yo. Hayi man. Kunini usetoilet mfondini? Jini. Wenzani lo muntu etoilet namadoda? Kunini esetoilet. Kunini. Hayi man. Wenzani etoilet kazinga? Unombuzo ndenza into. Ungikwazi ngisetoilet andiphazamisa kunini setoilet. Khani ukubuza uba kunini lapha ekhawutshini wena. Ndihlala etoilet ngempundu zami ngomzimba uyanikhwaza yandiphazamisa. Ufuna ndibe ndikhamisa etoilet. Le nto ndiyikhupha imdaka ndiphinde ndiyitye futhi uyandiphazamisa ngithanda into enza. Awazi noba nditye ntoni into endihlalisa etoilet. Awazi noba ndosule ngekhalibhodi okanye ngetoilet paper uyakhwaza qha wena. Andidibana nento enzayo. Ndize kuwapha mfondini. Ndiyaqonda uze kum kodwa ke nam ndize etoilet. Ndithini ke ngoku ndingayi mna etoilet kuba wena uze kum. Andidibana nento enzayo. Ndihlala etoilet uyandiphazamisa uba kunini uze kum. Ingathi ndihlala etoilet ngeempundu zakho kodwa uneempundu zakho nje uhlala ekhawutshini uye kubundikhwaza. Uxabisa itoilet kunami. Ngixabisa ngatoilet kodwa itoilet ixabise mna. Ngofuna le nto ndikhawulelane nayo. Ngoba wena uyanikhwaza andidibana nento enzayo. Khona into enukayo. Ngigqiba ngokosuku lapho yabona ngoku undiphazamisile andidibana nento enzayo. Thixo.